windmill mga dakkel. Tayo man niya to. Ito mo lang asa dagti ocean da ito eh. Ito'y mo lang nga dito yan igit oceanan. Ipagbabay kanan ni ikitan. Ay sumang amin tinapintas nga papanan. Dito'y mo lang igit ti ocean. Iti mayat nga kwa pagtutugawan nga ag emote. Iso nga ituyak latan nga umayan. Igit ti ocean nga mangisto istorya. Istorya iti biyag ni ikit. Tugaw tayo pa'y basi dito ni Benz. At merienda tayo pa'y. Warmon ta inumomon ikit. Tuminong kan ti pang papigsam. Pamigsa nga mangistorya. Makita da mo laang. Namin nasarang tiin itan. Mangistorya man ni ikitan. Dagiti tagtaga inep na. Dagiti mamate. No apay ta addamot iti tagtaga inep. Addamot kanu tagtaga inep nga saan laeng nga naggapukin ni Apo addamot iti aramid iti tao. Project ta kanu day takal. Adda kanu tagtaga inep nga aramid nga road dagiti mo lang agkakalaing nga tattao. No sa dino ti laboratory datta nga to wino underground ditoy. Tanabasak mutlaeng dayjay nga aramid iti tao dagiti dadto mga tagtaga ina baya satellite scalar wave nga kunada makaaramid da iti tagtaga ina i-hypnotize da kano iti tao so aji mutten tagtaga inap kamutten nga dagiti tagtaga inap mutlaeng aji ngay aramid da no kit-kitaan da kano nyitar aramidom kano ti biag mo kasjay and then ipatagtaga inap dan tumutten kunada mag nabasak mag kasta nga dreams via scalar wave idi 2019 bago kami nagsubli dito Amerika, San Francisco 1 week before nagtagtaga inupak jay bagyaw ngam saan ko nga inis istorya basta inignore ko lang ajay nga hang ko nga inis istorya ngam inkip ko ato nagkaw nga nakita titagtaga inaw kaya babae nga higante nga puraw kinatungtong nak kunana sangkan ngagsubsublay kunana mapangkalangan di katar no kaya mo kunana anya ngay kumataramid di katar ko nak bakita mutten kadati age limit ita Middle East kuna may amo nga kukwa ti Amerika
Adya timbaga na nga sa kagsubsubli jayon kuna na ditoy kano Amerika. Dadya lang mo. Iti nagsubli kami tuyan. Daytan. Apo pinariga dakaon. Di katutudukan ta ulukon. Kasla dagom nga nagpudot. Alay, pinariga da ta ulaw. Torture tinaramid ta kanya. Uray ikaktilo kaslangkon nga mari na data nga yilon isu nga tinaramid ko pay ide 2019 pinukis kon data tuktok gibuok ko pinukisa ko no kayat ko lang nga marik na jay ice dilami estilo. Ay apo hang ko nga amo nun yan tar aramidon ta kanya kon kuna ato'y samutan kuna ngamin kin papilit ko pala tinagsuble ko pinakitaan tak nga rudan titagtaga inapang ngang kagsubsublen ko na da iso day tuyan parparigatan takon kuna napudot nga dagom kasla dagom uraya lang nagkutkutong ide data timaro ti kinakutong ko nga simangpet ide 2019 ditoy. Tanya ngay kakwa sana mo makaturturugan ti puyatan tagapuda di sakit ti ulo mo nga napudot nga kasla dago man ali kararag aw magsamaling asagak nga pagdawatak ti ase nga agasan nak ko inya dati mang mangyari kanya kon inudi ka ni Apo Diyos nga namarswa ti langit kundaga idipinsa nak aapo kuna amami nga day ti langit, our Father who art in heaven. Ni dator aramidon ta kanya ko ni dipinsana kuna. Adda makadomingon apo ngagsaksakitan deta nga ulon di mo lumimimbagan hanggang napanunot ko ngay. Kuna. Napanunot ko laeng nga ikara nga imbaga iti kararag. No sinuda da gito'y makikitam ta activities da po uram ko na apoy amuyo in switch off da inikada nga kaslangay pambar nga normal nga dagos normal iti feeling ko dadya adda nga iti kasla in switch off da ngay uray ko lang nangeg nga dati sound ngay nga tek iso nga strengths ter aramidon da dito na gets kon na adal kon dagitoy nga mangyari nga aramidon da kadagiti tattao hanlang siguro nga da kami nga ganggan na et ditoy amin nga tattao nga handa nga kayak intiro siguro tilubong kasta nung siyempre nakarkaro dito tadaradtoy data kwa data kita kata laboratory kita tangatang ato nga sinagrap ko apaw anya dagita nga tudok-tudokan pati dagitoy barang dagiti patong dagiti bataks siket toy barang alay nagpudot kasla dagom nga nagpudot adi bagbagan at ta Biblia nga flaming arrows of the devil isudatoy ko na isuday tuyan aramidon ta kanya nagadaw nga sinagrap kon apo ko na Diyos ko madaydayaw kang agnanayon salamat iti asiyo salamat apo ti asi salamat kasjay latan ter aramido ko no kasjay nga kasladat agtudok nga dagaom nga napudot idawat ko iti Diyos nga kangatuan nga namarswa iti langit kundaga ko na at daga akalasag ko kalasag ti pamilya kundag iti tattao nga inosinte ko na idipinsa na kami mamati kami nga nangato ka o Diyos namarswa ti langit kundaga idipinsa na kami
Agtaltalit kami king ka, mamati kami king ka. Ang kunak nga karkarara. Kastamot ti anak mo, nga day ti kanawan mo. Kasi tayo nga rin na Pilipinaw, mamati tayo nga Kristiyanaw. At ti anak mo nga tagapagligtas may, nga mamati. Ni Yeshua, Hamashiach, ti Hudyo, Christ, ti Ingles, Kristo, ti Pilipinaw, Espanyol. Isu nga uray pa talo nga na ganun, ibagbaga ako. Kay bagata mga may sata mga latag ito nga nagnagan. Ken banggitag ajinagan nga nakasurat dito Old Testament, ken dita mo lang New Testament, dito inti libro ni Matthew. Emmanuel kunakpay Emmanuel, Wonderful Counselor. Tay sumot ti nakasurat. Diyos ko, apo, apay pakabasbasulan launa yun, aya apo, ti panagsubli, kung dituyin nga lugaran, dito nga nasyunan, apo, Diyos nga manang nga ase, ko na. Pakabasulan launa yun, aya, ko na. Dadya, ti maistoryak kada kayaw, nagbayag kaya nga agon nagbayag ko nga sinagsagrat na kita tudok-tudok nga aramidon ta kanya. Lalo pa nagpauitak di Pilipinas. Mukasta nga nagpauitak kaon, parigaton da manan. Uray mang tudak kada kita papastor. Iti siyempre mang tad kamot iti kuam ti love gift mo. Nagita agisursuro, kita kapkapilya. Ale, parigaton dak ti katutudok. Ibagbaga mo't ide kini ajay pastor ide nga gisursuro di jay kapilya di baryaw. Apay nga takada ako na kaon. Apay nga takada mang pauitak kuna. Tuduken da nga parigaten da kuna. Apay nakakunikta kayo ba kunak pa yon dito Amerika? At dabaw awatin nyo kanyadan. Kunak ta baptist da nga raw. Maliban itag ko kunak pa yon. Awang madam kunada. Nya nga dati nga arami dan ti organisasyonan nga kulto-kulto ko na ako. Diyos ko, si kalangan ti makamo, apo Diyos nga namarswa ti langit tindaga. Kaya jay, iti maistorya nga tagtagay na. Kuna mo't kuan anusan da labiitan at siyempre isang ko mga lugar dato nga raw. Nya. Adan tulat tamot panagawid ko. Palubos ti apo Diyos. Kanak pa imot iti biyag ko. Maasi ka. Kastamot ti pamilya. San mo matangay palpalubaws na patayon da latan ka umabasol ka. Unak apay nga takastangay. Adi latan ti kanayon kung ikarkararag pangasi mi ditinsanak ta. Siyempre ganggan na kami dito nga lugar. Hindi pinsan ti pamilya kung kuna. Noan lang ngamin dati nga kubkube. Siguro kuna mabalin nga adalat tangay ti purpose mo apay ta nagsubli ak dito nga lugar ket apay ta sangko nga dinengeg da di warning di babae iti tagtaga ina higanti ka nga babae nga puraw. Umuray no kasta inan anusak di panang parpariga tadagita nga 2019, 2020, 21. Natatudok-tudok kasla dagom. Aramid dagiti kulto ko na, kulto nga organisasyon, daradtoy da ko na. Ang kuha mo, no data underground, no data space station, no niya aramidan ti laboratory da. Niya, apo Diyos latan ti makamaw. Katagyamyaman ako, apo, ta iligligtas mo itibiyag ko, kastama ti pamilyak, apo. Salamat, Salamat, Diyos ko.
Maker of the heavens and the earth. Ngunya ti pakapaspasulak apo ko pakawanan na ka. Sana mga agtartrabaho, nabayagan. Salamat ti amin nga parabor mo ah. Tada ti at trabaho na, data asawa. Nga iso ti pangpanganan ti pamilya. Adu pa iti kwa, adu ti maistoryak kanyayaw. Tungkol dagita nga taga-ina. Hanggang dagita mabasbasa kundi ta Biblia no kasano nga agkarkararag ni Haring Dawid or David. No kasano nga agkarkararag isuna tuladon tayo ti panagkarkararag na. Tuladon tayo basahin niyo tata Biblia tata Psalms. Dadya ti maistorya manen tatangal daw February to nya tatan 10 Webis ditoy San Francisco, California. Agkarkararag tayo nga tattao Pilipinos ta Ilocanos ti amyanan abagatan daya laod iti lubong san langat ta Pilipinas ado nga Ilocanos ti lubong. Kaslakada kami, nakadanong kami dito SF. God bless us all manan hanggang sa muli. Adu pa iti maistorya nga taga-inaw. Hanggang mo no prophetic dagituyan nga daduma nga taga-inaw taadama nga rod iti man-made taga-inaw. Salamat lata. Salamat kini Apo Diyos ti amin kaparparabor taga-inaw kada visions nga dagita. We don't know if that is prophetic or man-made. Nya po Diyos latan ti makaamaw. So nalatan ti makaamaw kadagitan. Ta strange mat or resyakto pa eh. Apay nga ta karatag taga-ina pa kunak. Apay nga ta tanog no ag kararagak adda ti sumingit. Adda nga ti agpakita kasjay. Syakto pa ket mais-strangean ak dagita nga kuangay pasama kaka mo nga raw di matanusan da kayo man no damat ato maka-experience kanyayaw no mabuya yung dati kag comment kayo mama dagita maka-experience sige nga rod manag. Thank you very much. Salamat amin kini Apo Diyos nagpintas ti init na. Maya. Bye-bye manay. Mag-subscribe kayo mamot no dati agbuya. Click. Subscribe.